Bakar-bakar ikan. Acara pasiang ikan. Ah, ka bakar ikan di pulau. Iko awak bantuak apo, Mak? Bantuak di Mina, macam apo model ko tenda urang manasik haji? Iko tenda pangungsian ado, Bang. Tenda anak yatim. Asok ka siko lo do, pai do. Manga ko do? Pindah yo, nak, asok ko ndak bisa diapoan ko do. Ndak bisa dipindah, nak, awak se yang basaba. Ah, kan copek api kadang. Oh, iyo, iyo. Namo lah itu doh. Alah, Mak It, alah, Mak It. Tenang, tenang, It. Ah, iyo, cocok. Bantuak Susana, bantuak Tek, ya. Talakuang tingga tu, beko lah. Itu Susana tu, eh? Hantu tu. Iyo. Macam bantuak panghuni pulau ko, Pak. Iri dah, Pak. Dari iri sakali, ah. Nak majar namur lawan pisau. Baliak nanti. Bapak MB lah. Apo nak tingga nah, sampai lauak, ka lauak? Indak, lai. Tampuruang awak lain tu nah? Hah? Tampuruang? Dari tampuruang kayu bisa ambiak, lai. Itu sagiko tampuruang, yo? Yo, tu ambiak ngan Wida tadi, tu dah lah. Nak cukuik dah, dah. Cukuik tu dah.